Les banques et les assurances jouent-elles le jeu de la réduction des pesticides en France? Les pesticides, on connaît leurs impacts sur la santé, sur l'environnement et sur le vivant. Pourtant, aujourd'hui en France, leur utilisation ne baisse pas. Passer d'un modèle conventionnel à l'agroécologie, pour les agriculteurs, c'est un vrai changement de métier. Ça leur demande de se former, d'investir et d'embaucher. Et tout ça, ça coûte beaucoup d'argent pour eux. En 2021 déjà, on a montré que sur l'ensemble des fonds publics qui sont reversés au secteur agricole, il y a moins d'1% qui ont un impact sur la transition du modèle. On s'est posé la même question pour les fonds privés, c'est-à-dire l'argent qui est investi par les banques et les assurances dans le secteur agricole. Et la vérité, c'est qu'on ne sait pas, ni les montants, ni l'impact. Selon nous, ces acteurs, ils sont essentiels pour assurer la transition agroécologique. Très concrètement, si une banque refuse de soutenir un projet en agriculture biologique ou en agroécologie, l'agriculteur ne pourra pas se lancer. Et si son assureur refuse de le couvrir, il ne pourra pas non plus se lancer. Nous, ce qu'on veut faire aujourd'hui, c'est proposer une réelle cartographie, étudier combien ces acteurs investissent chaque année dans les filières et pour quel impact. Ça va nous permettre à la fois d'identifier des leviers qui vont permettre de réorienter les financements en faveur de la transition du modèle agricole, mais aussi de changer les règles du jeu à Paris comme à Bruxelles. Pour pouvoir investiguer ce sujet et accompagner celles et ceux qui veulent changer les choses, on a besoin de vous. Soutenez-nous en faisant un don en ligne dès aujourd'hui. En plus, grâce à la campagne du 1% pour la planète, votre don est doublé. Merci pour votre soutien.